punto d'impatto tra due mondi sconosciuti si chiama relazione. Cambiano la storia dell'uomo, ma esistono quelle in grado di cambiare la storia del mondo. Un cuore pompa sangue incessantemente, ma è la diramazione delle vene a portarlo in tutto il corpo. Se Gesù stesso ha desiderato una relazione con l'uomo, come possiamo pensare di poter vivere da soli? Fili che si intersecano e creano legami solidi. Costruiscono ponti in grado di unire universi paralleli, espandendosi e crescendo senza limiti. Incontri, connessioni, link, rapporti. Una rete di strade che ci fanno arrivare dall'altra parte. Il simbolo perfetto della relazione verticale tra Dio e l'uomo e orizzontale tra uno e l'altro. La croce ha cambiato la nostra storia. È tempo di unirci per cambiare la storia del mondo. Link, l'anno delle relazioni che cambieranno la storia. Grazie, è sempre bello avervi in questa diretta, che ormai è un caos, non sappiamo mai esattamente cosa succederà. Comunque bellissimo, ieri lo Spirito Santo ha deciso che faceva lui e noi preghiamo che anche oggi faccia sempre lui. Adesso noi avremo oggi il pastore A.B. Huber, che oltre ad essere un apostolo, perché ha aperto chiese dovunque, un uomo che influenza, sta influenzando il mondo. Molto conosciuto, molto apprezzato. Io credo sia il pastore con il cuore più pastorale che io conosca. Pure Dio lo usa ovviamente in un ministero apostolico, profetico, eccetera, però è proprio così. Il pastore penso che tutti vorrebbero avere un tesoro con un cuore meraviglioso. E quindi adesso io incomincerò a chiamare il pastore Ibi. E lui oggi ci parlerà del ministero pastorale. Incominciamo. Pastore Ibi, se você estiver por aí, are you there? We are waiting for you. Il pastore Ibi, non so se sapete, ma è di genitori americani, nato in Brasile, ma è americano-brasiliano. Eccolo qua. Eccolo qua, già sta entrando. Perfetto, quest'uomo che ha anche creato il MDA, metodo di discepolato apostolico. Eccolo qua, Pastore Ibi, che prazer ter você com a gente, viu? Prazer meu, viu, Raslan? Aqui algumas pessoas já te conhecem do congresso, mas sabem assim um pouco da história de vocês, porque vocês sabem que a gente fez esse documentário maravilhoso sobre a vida de vocês, sobre os Ah, pais, tudo. Mas eu falei para eles que você é, mesmo sendo um apóstolo, porque Deus te usa no ministério apostólico e em vários outros, porque você é um ótimo mestre da palavra de Deus, mas eu creio que quem tem um ministério apostólico tem um pouco de todos os ministérios. Eu tenho essa profunda convicção. Mas o teu coração de pai é maravilhoso. Então a gente queria que você contasse como você vê os cinco ministérios, qual a importância dos cinco ministérios, e depois que você desse ênfase no ministério pastoral. Ok? Deixa eu traduzir aqui um pouquinho. Gli ho un po' anticipato quello che volevamo fare, che volevamo che lui parlasse del ministero apostolico, perché il pastore Ibi è, anche se non si fa chiamare apostolo, ma è un apostolo, è un maestro pazzesco della parola di Dio. Quindi oggi ci dirà com'è l'importanza dei cinque ministeri e darà enfasi nel ministero pastorale e nel cuore del pastore. Pastore Ibi, oggi io vou traduzir você. Tá certo. Eu primeiro quero dizer como eu sinto honrado, viu, Raza? Nós sentimos muito honrados, mesmo estar com você aqui. Eu e André amamos muito você e a Igreja Sabaó, aí da Itália. Prima di tutto vorrei dirvi che siamo molto onorati di essere qua con voi. Io e mia moglie Andrea vi amiamo molto e amiamo molto la Chiesa Sabaoth in Italia. Nós estamos olhando com muita expectativa que dentro de poucos meses vamos fazer a grande inauguração aqui em São Paulo. E nós. Ah, pode traduzir. Noi vogliamo, abbiamo molta aspettativa nel cuore perché tra un pochino noi inauguriamo il nostro nuovo locale a San Paolo. E como eu já lhe disse, depois da inauguração, nós queremos
ter muito intercâmbio, né, entre a Sabaoth lá da Itália e aqui. Nós cremos que vamos crescer muito juntos, vai ser muito bom. E dopo que inauguriamo questo posto, come ti ho già detto, voglio molto averti qua e avere questo intercambio tra le nostre chiese. Sono certa che cresceremo molto tutti insieme. Amém. Amém. Bem, sobre o Ministério Quinto, eu acho muito, muito interessante, porque a Bíblia fala que o Ministério Quinto não é para fazer um ministério, mas sim para equipar as pessoas para fazer o ministério. Mi piace molto i cinque ministeri, perché quando guardiamo la Bibbia non dice che dobbiamo fare il ministerio, ma che noi dobbiamo, che questo ministerio è per equipaggiare la Chiesa. Então, quando a gente pensa no Ministério Quíntuplo, eu acho que todos, ou muitos já ouviram daquela simbologia da mão, né? Então, o apóstolo, ele é como o polegar, porque ele toca em todos os ministérios. O polegar é o único dedo que toca em todos os ministérios. Allora, credo que quando parliamo dei cinque ministeri avete già sentito la storia della mano, e quindi l'apostolo in genere nel pollice, perché il pollice può toccare tutti i ministeri, e l'apostolo in genere si muove nei cinque ministeri. E o evangelista é o dedo indicador, porque ele que leva o evangelho. Ah, perdão. Isso é o profeta. O profeta é o dedo indicador, porque ele repreende, ele consola, conforta, e ele traz aquela palavra de correção também, né? E credo che questo dito è come il profeta, perché corregge, aggiusta, consola, edifica anche la Chiesa. E o evangelista é esse dedo do meio, porque é o que vai mais longe para alcançar as pessoas. E credo que l'evangelista sia il dito in mezzo, perché è quello che va più lontano per raggiungere le persone. E o pastor é esse dedo, porque tem a aliança, é sobre aliança e o amor, e o carinho, e o cuidado, ajudando as pessoas, sempre andando na aliança com Deus. E quindi il pastore viene in questo dito, perché in genere è il dito dove mettiamo anche l'alleanza, l'anello, per dire che abbiamo un patto con le persone e con Dio. E o mestre è esse, non perché ele è menor, ma sim perché ele pode, às vezes, cuidar di aree, limpar e tudo, por exemplo, no ouvido, aonde outros não podem chegar, mas o mestre chega. E il maestro, in genere, usiamo il dito mignolo per dire che lui può pulire, tipo, no, anche certi usano per pulire anche le orecchie il dito, per possano pulire il corpo di Cristo. Agora, è interessante perché a Bíblia fala que o Ministério Quinto está aí para equipar os santos, para os santos fazerem o ministério. Quindi la Bibbia dice che i cinque ministeri sono lì per equipaggiare i santi e perché siano i santi a fare il ministerio. Então, em que área que eles devem equipar os santos? Allora, in quale area devono equipaggiare i santi? Eu creio que eles devem equipar os santos justamente na área em que eles são especialistas. Credo che dobbiamo equipaggiare i santi proprio nelle aree dove loro sono specializzati. Por exemplo, o apóstolo, ele è specialista em plantar e supervisionar igrejas. Per esempio, l'apostolo è un expert in piantare e supervisionare chiese. Mas nós podemos ver no livro de Atos que a maioria das igrejas não foram começadas pelos apóstolos, mas sim pelos discípulos que foram equipados dos apóstolos. Però possiamo vedere che la maggior parte delle chiese invece non sono state aperte dagli apostoli, ma da dei discepoli che sono stati equipaggiati dagli apostoli. Quando veio a perseguição para a igreja primitiva, lá, por causa do martírio do Estevão, a Bíblia fala que toda a liderança saiu de Jerusalém, exceto os apóstolos. E quando c'è stata la persecuzione dalla Chiesa, anche con la storia di Stefano, la Bibbia dice che tutti sono andati via da Gerusalemme, tranne gli apostoli. E eles saíram pregando o Evangelho e plantando igrejas, e aí depois os apóstolos só iam ajudar daquela cobertura e supervisão.
Quindi questi discepoli sono andati via, attorno, fondando chiese, e gli apostoli invece andavano lì a rafforzarli, a supervisionarli. O apóstolo Paulo começou a igreja em Éfeso. Per esempio, Paolo ha incominciato la chiesa ad Efeso. Ficou mais do que 3 anos lá, e durante aquele tempo, as pessoas equipadas por ele foram plantando igrejas em toda aquela região. Quindi Paolo è rimasto là quasi 3 anni e quindi le persone che lui ha formato hanno piantato chiese in tutta la regione. Depois ele escreve o livro para os Colossenses, dizendo: eu nunca estive aí, mas vocês são fruto do meu trabalho. Per esempio, ai Colossesi lui dice: io non sono mai stato da voi, ma voi siete frutto del mio lavoro. Então, porque o apóstolo, ele é perito em plantar igrejas. Quindi l'apostolo è un expert in piantare chiese. Mas não è o trabalho principal dele. Ma non è il suo lavoro principale. O trabalho principal dele é equipar os santos para que todos os santos possam estar envolvidos no ministério. Il suo lavoro principale è equipaggiare i santi perché tutti i santi possano essere coinvolti nel ministero. A mesma coisa com o profeta. E la stessa cosa il profeta. Nem todo mundo tem um chamado para ser um profeta com P maiúsculo. Non tutti hanno una chiamata per essere un profeta con una P maiuscola. Mas a Bíblia fala: todos vós podereis profetizar. Ma la Bibbia dice tutti voi potete profetizzare. Então, o profeta deve equipar os santos para que todos os santos saibam fluir no profético. E quindi il profeta dovrebbe equipaggiare i santi perché tutti i santi possono fluire nel profetico. Assim também o evangelista. E nello stesso modo l'evangelista. O evangelista é perito em evangelizar, ele ganha almas para Jesus, até quando vai para o restaurante, está toda hora ganhando almas para Jesus. L'evangelista è un expert nell'evangelizzare, anche quando va al ristorante evangelizza tutti. Mas o papel principal dele não é evangelizar, o papel principal dele é equipar os santos para que todos os santos saibam evangelizar. Ma il suo ruolo principale non è evangelizzare, ma è formare i santi perché tutti imparino a evangelizzare. E a mesma coisa com o pastor. E la stessa cosa il pastore. O pastor é perito em cuidar bem das ovelhas. Il pastore è un expert in curare bene le pecore. Mas o papel principal do pastor não deve ser cuidar de ovelhas, mas sim equipar os santos e treinar muitos pastores com P minúsculo que saibam cuidar bem das ovelhas. Ma il ruolo principale del pastore non è curare tutte le persone, ma equipaggiare tutti i santi perché tutti sappiano curare le persone. A mesma coisa com o mestre, né? E la stessa cosa succede al maestro. A Bíblia fala que em Hebreus, devido ao tempo decorrido, todos deviam ser mestres. La Bibbia dice che per un problema di tempo tutti dovrebbero essere maestri. Mas isso está se referindo a mestres com M minúsculo. Nem todo mundo tem um chamado do ministério quíntuplo para mestre, mas Ma todos podem aprender e ensinar a palavra. ovvio che non stava parlando del maestro con la M grande, ma con la M minuscolo, perché non tutti sono maestri, però tutti dovrebbero essere in grado di insegnare. Então, agora vamos falar um pouco sobre o ministério pastoral, né, pastora? E allora parliamo un po' del ministero pastorale. Veja bem, eu amo cuidar de ovelhas, amo muito. Guardate, io proprio amo curare le pecore, proprio amo tanto. E como pastor da igreja, se eu não tiver cuidado, eu vou só ocupar todo o meu tempo só cuidando das ovelhas. E come pastore di una chiesa, se io non sto attento, passerò tutto il tempo solo curando le pecore. Mas meu trabalho será muito limitado se eu só
se eu concentrar meu tempo todo nisso. Mas meu trabalho será muito limitado se eu concentro todo o meu tempo em questo. Mas quando eu entendo que o meu papel principal não é cuidar de ovelhas. Mas quando compreendo que o meu ruolo principal não é curar as pecore, mas é de equipar os santos para que todos os santos saibam cuidar bem das ovelhas. Mas, invece, é de equipaggiare i santi perché loro sappiano curare bene le pecore. Então, eu vou poder me dedicar e treinar esses líderes. Allora potrò dedicarmi e allenare i leaders. Nós temos toda semana treinamento com os líderes dos grupos pequenos, né, que nós chamamos life groups. Noi abbiamo tutte le settimane training per i leaders dei piccoli gruppi che noi chiamiamo life groups. E nesse treinamento eu vejo como tão crucial e tão precioso. E vedo questo training come qualcosa di cruciale e prezioso. Porque é momento onde eu posso pegar o meu coração de pastor e colocar dentro de cada dos líderes. Perché è quel momento dove posso prendere il mio cuore pastorale e mettere dentro il cuore di tutta la leadership. E ajudar para que eles possam amar as ovelhas e dar suas vidas para as ovelhas também. E aiutarli perché loro possano amare le pecore e dare la loro vita alle pecore. Sabe, pastora Roslyn, quando eu comecei a pastorear a igreja, eu tive uma experiência muito interessante. Sai, pastore, quando ho incominciato a pastorare la chiesa, ho avuto un'esperienza molto interessante. Eu lembro que a igreja tinha mais ou menos 30 pessoas quando eu comecei a pastorear. Eu me ricordo que a chiesa aveva più o meno 30 persone quando ho incominciato come pastore. Mas a maioria daquelas pessoas não congregavam tão fielmente. Mas a maior parte de quelle persone não eram tanto fedeli nell'esserci sempre. Eu lembro que fui para culto onde era para toda a igreja vir e somente tinha duas pessoas lá. Mi ricordo che sono andata in uno dei culti dove tutta la chiesa doveva esserci e c'erano solo due persone. Aí eu disse, ah, é porque o brasileiro chega muito atrasado, vai chegar mais pessoas durante. E io mi dicevo, é perché i brasiliani in genere sono in ritardo, vedrai che arrivano altre persone. Então eu comecei o culto. Allora ho incominciato questo culto. Eu dirigi louvor bem comprido, preguei uma mensagem muito comprida. Ho fatto una lode lunga, ho predicato un messaggio lungo. Pensando que ainda ia chegar gente. Pensando che sarebbero arrivate ancora delle persone. Mas não chegou ninguém, além de mim só tinha duas pessoas. Ma non è arrivato nessuno, oltre a me c'erano solo due persone. E uma das duas pessoas era minha irmã Angela. E una di queste due persone era mia sorella Angela. Mas, na medida que nós ficamos cuidando bem das pessoas, amando, fazendo visitas, orando e jejuando, a igreja começou a crescer. Ma mentre abbiamo curato bene le persone, andavamo a visitarli a casa loro, digiunavamo e pregavamo, la chiesa ha incominciato a crescere. Mas ela não estava crescendo tanto. Ma non cresceva tanto. E eu estava preocupado sobre isso. Por que está demorando para crescer? E io ero preoccupato, dicevo, ma perché ci mette così tanto tempo a crescere? E eu nunca vou esquecer dia que eu me fechei num quarto pequeno e tranquei a porta para orar e falar: hoje eu preciso saber qual é o problema. E non mi dimenticherò mai di un giorno che mi sono chiuso in camera, una piccola stanza, e ho detto: oggi devo scoprire qual è il problema. Sei andato a pregare. E eu falei: Deus, eu sei que o problema não está com o Senhor. E ho detto, Dio, sono certo che il problema non è in te. O Senhor quer que a igreja cresça, o Senhor quer que almas sejam ganhas para o teu reino. Tu vuoi che la chiesa cresca e vuoi anche che le anime siano vinte per il tuo regno. O problema não está com o Senhor, com certeza o problema está comigo.
Ele ha detto, di sicuro il problema non è in te, il problema di sicuro è in me. Qual è esse problema, Signore? E io ho detto, qual è questo problema, Signore? Mi mostra o que eu estou fazendo errado. Fammi vedere dove sto sbagliando. E ele disse: o seu problema, meu filho, é que você não tem um coração de pastor. E Dio mi ha detto, il tuo problema, figlio mio, è che non hai un cuore da pastore. Eu falei: o quê? Mas não foi o senhor que me falou para eu pastorear a igreja? E gli ho detto, come? Ma non sei stato tu che mi hai detto di pasturare una chiesa? Aí eu disse: como que o senhor ia me mandar pastorear a igreja? Porque ele falou: sim, foi eu que mandei pastorear a igreja. Eu falei: então, se foi o senhor que me mandou pastorear a igreja e eu obedeci, por que o senhor não me deu o coração de pastor? Allora gli ho detto, scusa Dio, ma se sei stato tu a dirmi di pasturare una chiesa e se tu vedevi che non avevo un cuore per fare questo, ma perché non mi hai dato tu un cuore di pastore? Ele falou: porque você nunca pediu o coração de pastor. E Dio mi ha detto, tu non mi hai mai chiesto un cuore di un pastore. Eu disse: ah, tem que pedir, é Deus, tem que E gli ho pedir. detto, ah, ma bisogna chiederlo? Ele disse: sim. Aí ele me fez lembrar do texto da Bíblia em Tiago que diz: não pedis, porque não pedis. E lui mi ha detto certo e mi ha fatto ricordare il testo in Giacomo dove dice voi non avete perché non chiedete. Aí eu falei: vou resolver isso agora mesmo. Allora ho detto risolverò questo adesso. Então, naquele momento, eu orei e pedi e recebi em fé um coração de pastor. Allora in quel momento ho chiesto e ho ricevuto in fede il cuore di un pastore. Poucos dias depois, havia acontecido algum problema com um dos membros da igreja. Qualche giorno dopo era successo un problema con uno dei membri della chiesa. E eu não estava nem lembrando ou pensando da oração che eu havia feito. E io non mi stavo nemmeno ricordando della preghiera che avevo fatto. Mas eu, com tanta compaixão daquele membro da igreja, eu comecei a chorar e chorar. Ma ho avuto così tanta compassione del membro della chiesa che ho incominciato proprio a piangere. Aí eu achei tão estranho, falei: eu nunca fiz isso antes. E ho trovato una cosa così strana perché ho detto, ma io non ho mai fatto una cosa del genere prima. Eu não chorava sobre nada, muito menos sobre o membro da igreja. Io in genere non piangevo proprio su niente, figuriamoci per un membro della chiesa. Aí eu lembrei da oração que eu havia feito. E allora mi sono ricordato di quella preghiera che avevo fatto. E o Espírito Santo falou para mim: você não pediu o coração de pastor, eu lhe dei o coração de pastor. E lo Spirito Santo mi ha detto, ma non mi hai chiesto un cuore pastorale, ti ho dato il cuore di un pastore. Minha vida mudou. E la mia vita è cambiata. Meu ministério mudou. Il mio ministero è cambiato. Sabe, a Bíblia fala que o bom pastor dà a vida pelas ovelhas. Sai, la Bibbia dice che il buon pastore dà la vita per le pecore. Quando nós cuidamos de vidas, nós não podemos cuidar como um comerciante pensa. Quando noi curiamo delle vite, non possiamo curarli come pensa un commerciante. O comerciante fala assim: se eu tiver em 99% dos produtos o lucro, e só em 1% não estou tendo lucro, eu estou muito bem. Un commerciante pensa così: se io ho il 99% di guadagno e perdo solo l'1%, sto andando benissimo. Mas a Bíblia fala que o bom pastor, ele não fica satisfeito com os 99%. Ele Ma vai atrás daquela uma ovelha che sta perdita. la Bibbia dice che il buon pastore non è soddisfatto delle 99, lui vuole anche quella una pecora che è persa. Sabe, eu creio que quando a pessoa tem o coração de pastor, a ovelha sabe disso. A ovelha sabe quando você ama ela de verdade. Sapete, io credo che quando tu hai un cuore di un pastore, la pecora, le persone sanno questo, sanno che tu li ami veramente.
Eu creio que é uma das razões que a Sabor tem crescido muito, Razan, porque eu vejo esse coração, além de apóstolo, né, de pastor na sua vida, graças credo a Deus. Que anche questo uno dei motivi perché la Sabaoth cresce tanto, perché oltre a vedere una chiamata apostolica nella tua vita, vedo questo cuore per le persone. E é interessante porque quando a ovelha sabe, quando a ovelha sabe que você está procurando corrigi-la, ajudá-la, não para fazer a igreja crescer, mas porque você está preocupado com ela, com a vida espiritual dela. Isso faz toda a diferença. Perché sai, le pecore sanno che tu non la stai correggendo tanto per farlo, ma, o per la Chiesa, o per far crescere la Chiesa. Quando sanno che tu sei, ti stai occupando proprio di quella persona, sei interessato in quella persona, questo è ciò che fa crescere la Chiesa. Jesus disse em João capítulo 17, versículo 12: Eu os guardei, eu os protegi e não perdi nenhum daqueles que foi confiado a mim. Gesù in Giovanni a capitolo 17 dice che ha avuto cura e non ha perso neanche uno di quelli che Dio gli aveva dato. Interessante que ele falou: Eu os guardei. Então, eu creio que um dos aspectos do pastor é de amar e proteger a ovelha. È interessante perché in quel capitolo dice io li ho custoditi. Allora io credo che uno dei compiti del pastore è proprio proteggere le pecore. A Bíblia fala sobre velando em oração por elas. Então, quando nós nos dedicamos a orar muito por elas, nós estamos demonstrando esse coração de pastor. La Bibbia dice che noi dobbiamo vegliare per loro, quindi quando noi dedichiamo anche tanto tempo pregando per le persone della nostra chiesa, allora noi facciamo vedere che abbiamo un cuore pastorale. E além de proteger, nós pastoreamos, nós alimentamos a ovelha. E oltre a proteggerli, noi pasturiamo, cioè noi alimentiamo le pecore. Então, uma das coisas que eu acredito muito nos nossos grupos pequenos, Raslan, é a fazer a supervisão, né, dos grupos pequenos. E una delle cose che credo che sia molto bello nei piccoli gruppi, nei life group, è fare la supervisione dei life. Que nesses life groups nós agora, durante o coronavírus, claro, todos continuaram reunindo virtualmente. È ovvio che adesso nei tempi di coronavirus tutti hanno continuato a riunirsi virtualmente. E é bom até porque nós temos tido pessoas até de outros países reunindo no nosso Life Group. Ed è bello perché abbiamo persone anche di altre nazioni che adesso entrano nei nostri life group. E uma coisa interessante é que, por exemplo, essa quarta-feira passada, a minha esposa e meus auxiliares estavam cuidando do meu Life Group. Per esempio, settimana scorsa mia moglie e i miei aiutanti stavano curando il mio life group. E minha esposa estava online numa outra sala. E mia moglie era online in un'altra sala. E eu estava em outra sala fazendo supervisão de muitos life groups. E io invece ero in un'altra stanza che stavo supervisionando tanti life group. Eu devo ter visitado uns 9 life groups quarta-feira passada à noite. E solo mercoledì scorso ho visitato tipo 9 life groups. E foi muito fantástico, porque às vezes, porque eu pedi o link dos pastores, então os líderes do Life Group não sabiam que eu ia entrar dentro da sala Ed dele. era molto bello perché ho chiesto il link ai pastori e quindi i leaders dei pastori non sapevano che sarei entrato lì nel loro life. Eu visitei lives de adolescente, de jovens e de adultos, foi Ho maravilhoso. visitato dei life di adolescenti, giovani e anche adulti, è stato meraviglioso. E eu entrei num life group que a líder, era um life group de adolescentes, e a líder não tinha me visto lá. Io sono entrato in un life dove era un life group solo di adolescenti e la leader non mi aveva vista. E eles estavam
dialogando sobre a palavra que eu havia ministrado domingo no culto. E loro stavano un po' parlando della parola che avevo ministrato domenica. E uma adolescente de 18 anos de idade, que não era a líder, mas ela que estava falando sobre a palavra. E c'era un adolescente de 18 anni que não era la líder, mas estava comentando la parola. Rosalind, eu fiquei impressionado com a profundidade dela na palavra. E io sono rimasta impressionata della profondità della parola che portava questa ragazza. Eu fiquei lá só recebendo por muito tempo. Sono rimasto là solo a ricevere per molto tempo. Aí quando a líder falou, gente, o pastor Amy está aqui. E qualcuno ha detto, ragazzi, il pastor Amy è qui. E aí alguns dos outros falaram, ah, nós já tínhamos visto ele aqui, né, conosco. E alcuni hanno detto, sì, l'avevamo già visto. Mas foi muito, muito legal, indo de life group em life group, e rapidamente, porque eu precisei entrar no meu carro, né? Mas é stato molto bello, porque sono andato de life group em life group, muito velocemente, dovevo poi uscire. E o que eu gosto quando eu faço supervisão dos life groups, porque eu, quando é pessoalmente, né, e a gente dá aquele lanche no final do life group, quello che mi piace di più nei live, per esempio, alla fine c'è questo momento dove noi mangiamo, no? E a gente sta battendo papo e conversando con os irmãos. E mi piace proprio quella parte dove chiacchieriamo, parliamo con i fratelli. Aí eu posso sentir se aquele líder de life group já tem coração de pastor ou não. E io posso sentire se il life leader ha un cuore di pastore o meno. Porque eu vejo se aqueles membros estão sendo bem cuidados, estão sendo bem pastoreados e bem motivados e cheios de Jesus. E quindi riesco a vedere se quei membri sono pasturati bene, sono motivati e se hanno sete ancora di Gesù. E depois na reunindo com os supervisores e também o treinamento que nós temos no nosso Tadel, eu posso ajudar a ajustar os detalhes para ajudar a equipar todos a cuidar bem das ovelhas. E quindi riunendomi anche con i supervisori, i vari leaders, io posso equipaggiare tutti a fare un lavoro ancora migliore. Mas o versículo ainda continua, ele fala não só os protegi, não só os guardei, mas ele fala, eu não perdi nenhum deles. Mas o versetto continua, diz, não só li ho custoditi, li ho curati, ma non ho perso neanche uno. E sabe, eu um lugar onde eu corto o meu cabelo, tem lá no salão, né, no salão do barbeiro, tem uma jovem que trabalhava sempre lá. Sapete, dove vado a tagliarmi i capelli dal barbiere? C'è una ragazza che lavora sempre, da sempre ha lavorato lì. E ela, então, auxiliava o barbeiro che cortava il mio cabelo. E lei aiutava il barbiere mentre mi tagliava i capelli. E ela era da nostra igreja, então eu sempre conversava com ela e tudo, né? E lei era della nostra chiesa, quindi io chiacchieravo sempre con lei. Mas um dia eu soube que ela não estava frequentando mais a igreja. Però un giorno sono venuto a sapere che non frequentava più la chiesa. Então eu procurei a líder do life group dela. E allora ho cercato la sua life leader e l'ho cercata. E a líder falou como estavam orando e crendo e amando. E la sua life leader mi ha detto come stavano pregando, credendo ancora. E que eles não iam abrir mão, que eles iam continuar tratando ela com todo o amor, com todo o carinho. E que, anche se fosse andata via, não avrebbero assolutamente lasciato andare, avrebbero continuato a pregare per lei e trattarla con tutto l'affetto possibile. Porque quando os líderes são bem equipados, para cuidar e pastorear, eles vão ter esse coração de ficar ajudando com amor, pensando no que é melhor para aquela pessoa. Porque quando i leaders hanno questo cuore, loro saranno lì pensando ciò che è la cosa migliore per quella persona.
Então, um dia a líder chegou para mim e falou: ó, pastor, nós tivemos uma comunhão maravilhosa, um jantar, alguma coisa que eles planejaram. Não era na hora da reunião do Life Group, era outra hora. E nós convidamos ela, e ela foi, e foi muito legal. Detto, pastore, sappi che abbiamo fatto un'altra riunione di comunione, stavano insieme, l'abbiamo invitata e lei è venuta ed è stato veramente bello. E o que aconteceu? Através daquela perseverança, no pastoreio, no amor, ela, então, demorou um pouquinho, mas ela voltou e está congregando fielmente na igreja. Cos'è che è successo? Attraverso la perseveranza, l'amore, lei è tornata e oggi è ancora che congrega, che sta con noi fedelmente in chiesa. E ela já estava indo fielmente nos cultos presenciais. E già ha incominciato ad essere fedele anche nei vari gospel. Mas depois do coronavírus, claro, todo mundo está reunindo pelo Zoom, né? È ovvio che dopo il coronavirus tutti si riuniscono attraverso Zoom. Eu não sei se italiano dá para fazer esse jogo de palavras, mas nós brincamos, nós falamos agora, não é só discipulado um a um, é discipulado Zoom a Zoom, né? Ha detto, adesso noi scherziamo e diciamo non è più discipulato uno a uno, ma Zoom a Zoom. Mas o que acontece? Um dos life groups que eu entrei, né, de jovens, lá estava ela, quarta-feira passada, eu vi ela lá. E né, cosa è successo? Che sono entrata in uno di questi life dove sono entrata, c'era lei, era lì in uno dei life dei ragazzi dove sono entrata. Ah, eu fiquei tão feliz. Ed ero così felice. Amém. Amém. Que palavra maravilhosa. E, amém, pastor Abe, você que Deus deu essa visão do discipulado um a um para você, né? Fala um pouquinho, quanto mudou discipular tantas pessoas e discipular pessoas singularmente? A gente também faz, né? Mas eu queria saber, assim, no começo. Lhe estou chiedendo como é cambiato, porque lui aveva uma chiesa così normale. Poi, quando Dio lhe ha dato questa visione del discipolato uno a uno, che cosa è cambiato? Che cambiamenti ha visto? Ah, muito bem. Um dos erros que depois eu acabei cometendo foi ter muitos discípulos e eu tive que mudar, né? Mas vamos voltar lá para o começo, quando primeiro implantamos. Allora, uno degli errori che io ho fatto è che poi a un certo punto avevo tantissimi discepoli e poi ho corretto questa cosa. Però torniamo all'inizio, agli inizi. Primeiro começou quase de uma forma espontânea, porque eu havia sido o meu irmão mais velho, o pastor Lucas, havia discipulado a minha vida e me ajudado a vencer certos pecados na minha vida que eu não conseguia vencer. In realtà il discepolato uno a uno è incominciato in modo quasi spontaneo. Mio fratello più grande mi discepolava e mi stava aiutando a vincere dei peccati nella mia vita che non riuscivo a vincere. Aí depois que eu comecei a andar em vitória, depois que eu comecei a realmente andar em vitória, eu comecei a fazer a mesma coisa com outros rapazes e homens. Eu ainda era solteiro, e né? E quindi, dopo que eu vinto i peccati che non riuscivo a vincere col discepolato, ho iniziato a fare la stessa identica cosa con altri ragazzi. In quel periodo non ero ancora sposato. Aí eles começaram a fazer a mesma coisa com outros também e logo logo tinha tantas pessoas curadas e transformadas. E quindi anche loro hanno incominciato a curare personalmente altri amici e quindi abbiamo compreso che c'erano tante persone guarite e anche trasformate. Então eu tinha alguns que eu estava cuidando um a um e eu tinha muitos outros líderes que não tinham esse cuidado um a um. E quindi io curavo queste persone proprio con un rapporto diretto, uno a uno, però avevo altri leaders che non avevano questa cura diretta. E o que nós começamos a ver é que toda vez que apresentava-se um problema sério ou uma situação bem desagradável, era com aquelas pessoas que não estavam recebendo o discipulado um a um. E que cosa abbiamo compreso? Que tutte le volte que c'erano dei problemi gravi, proprio sgradevoli, succedevano esattamente con quelle persone che non avevano una cura più da vicino, tipo uno a uno. Então nós começamos a organizar
e sistematizar para garantir que todos seriam cuidados um a um. E quindi abbiamo incominciato a organizzarci in modo che tutti potessero avere una cura un po' più da vicino, uno a uno. Agora, ainda reunimos em grupo, né? E quindi è ovvio che ci riuniamo ancora in dei gruppi. Mas aquele discipulado profundo, onde a pessoa pode abrir o coração, nós encontramos que é bem mais fácil quando é um a um. Però invece il discepolato proprio profondo, dove la persona può aprire il proprio cuore, parlare, troviamo che il modo migliore per discepolare sia proprio con un rapporto intimo. Quando eu confio naquele meu discipulador e eu posso me abrir sobre problemas da minha vida e ele não vai me condenar e nem vai falar para ninguém, vai orar por mim, me ajudar. Quando io ho così fiducia nel mio mentore che posso aprire il mio cuore e lui non dirà a nessuno e proprio terrà le cose del mio cuore per sé. Uma ilustração que eu gosto muito é de pega umas garrafas, por exemplo, garrafa de 2 litros de vidro de Coca-Cola vazias. Per esempio, se voi prendete delle caraffe, tipo delle bottiglie di Coca-Cola vuote, quelle tipo da 2 litri di vetro. E elas estão vazias e eu tenho aqui 10 garrafas e eu tenho uma mangueira com água e eu quero encher essas 10 garrafas. Per esempio, è come se io avessi, quindi, ho queste 10 bottiglie, ho la canna dell'acqua e io voglio riempire le 10 bottiglie con l'acqua. E io penso, vai demorar muito eu encher uma por uma com a mangueira. Então, vou colocar as 10 garrafas juntas e eu vou pegar a mangueira assim e eu vou tentar encher todas as 10 de uma vez. Quindi, come ho 10 bottiglie, dico ci metterò un sacco, allora metterò insieme le 10 bottiglie, incomincerò a muovere la canna dell'acqua e sarà più veloce. Eu penso assim, muitas vezes é um discipulado em grupo. A gente pensa, é mais eficiente porque pega muito de uma vez. E molte volte succede così quando facciamo un discepolato di gruppo. Pensiamo che tanta gente insieme sarà più facile. Mas o que acontece é que a gente acaba desperdiçando muita água e pouca água entra dentro das garrafas assim. Ma che cosa succede? Veramente noi sprechiamo un sacco d'acqua e pochissime bottiglie si riempiono quando tu fai in questo modo. Mas quando nós colocamos a boca da mangueira, né, na boca da garrafa, então um a um, aí é mais rapidamente podemos realmente abastecer cada uma das garrafas. Ma invece quando noi mettiamo proprio la canna dell'acqua in ogni bottiglia, vediamo che è tutto molto più facile e molto più efficace. Amém, então, que exemplo lindo. O que acontece, pastora, na medida que eu fui discipulando líderes, aí foi aparecendo outros líderes muito chaves, muito preciosos, que queriam também que eu discipulasse. E quindi che cosa è successo? Ho incominciato a curare dei leaders e poi sono arrivati altri leaders che mi dicevano anch'io voglio essere discepolato da te. E eu caí num grande erro de dizer sim para muitas pessoas. E sono caduto in uno sbaglio dove ho detto di sì a troppe persone. Então eu comecei a ter discipulado um a um, teoricamente, com várias pessoas, vários homens, e eu não estava realmente conseguindo ter um discipulado profundo e eficaz com eles. E la verità è che ho incominciato a seguire molti uomini e non riuscivo poi a avere un discepolato profondo ed efficace. Então, quando nós mudamos para São Paulo, eu aproveitei que estava tudo mudando mesmo, né? E quando ci siamo trasferiti da da Fortaleza a São Paulo, ho cambiato tutto, visto che eravamo in fase di cambiamento. Aí foi muito, muito bom, porque está sendo maravilhoso, porque
os poucos discípulos que eu tenho, pela graça de Deus, eu estou podendo investir profundamente, está sendo muito gostoso. Ed è molto bello perché i pochi discepoli che poi mi sono tenuto più vicino, posso investire tantissimo nella loro vita ed è veramente bello. Amém. Muito obrigado por essa palavra, pastor. Maravilhosa. Nós vamos orar. Queríamos que você orasse agora, então, para que o Senhor desse para todas as pessoas que estão online um coração pastoral. Seja que pessoas que cuidam de outras pessoas, porque nós também usamos o discipulado 1 a 1, e para os pastores que também estão nos seguindo, para que hoje eles possam, todos possamos ter um coração pastoral como o coração de Jesus. Gli sto chiedendo se può pregare per noi, perché tutti i pastori presenti, anche i membri, le persone che sono online, che comunque tutti curano altre persone, che possiamo ricevere un cuore pastorale oggi. E amei, inclusive, pastor Erasmo, eu lembrei de uma coisa muito interessante, porque Jesus, quando ele foi restaurar Pedro ao ministério, ele perguntou, né? Tu me amas 3 vezes? E aí 3 vezes ele falou, cuida, né, dos meus cordeirinhos, ou cuida das minhas ovelhas. Infatti mi sono adesso ricordato che Gesù quando parlava a Pietro e gli chiedeva, no, le 3 volte tu mi ami, che Gesù gli risponde sempre, allora cura le mie pecore, cura i miei agnelli. E foi uma ordem que lhe deu para Pedro, né, para cuidar bem das ovelhas È dele. stato un ordine che Dio ha dato a Pietro per curare bene le pecore. Aí, poucos dias depois, quando, antes dele ser assunto aos céus, E pochi giorni dopo, prima che lui fosse asceso in cielo, ele realmente deu o che noi chiamiamo la grande commissione. lui ha lasciato quello che noi chiamiamo proprio la grande commissione, cioè grande mandato. E na grande comissão ele diz: ide fazei discípulos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho dito. E quindi lui gli dice: fate discepoli, battezzateli e insegnandoli a tenere tutto quello che gli è stato insegnato. Olha só, ele ha acabado de ensinar e ordenar, cuida bem das minhas ovelhas. Aí ele falou agora para os apóstolos: você deve ensinar esses que vocês vão fazer discípulos, vocês vão ganhar para o reino, vocês devem ensiná-los as mesmas coisas que eu ensinei. Uma das coisas que ele acabou de ensinar foi: cuida bem das minhas ovelhas. E quindi appena finito di parlare con Pietro, ha preso tutti i discepoli e ha detto quello che vi ho insegnato, adesso voi dovete insegnare loro, cioè curare bene uno gli altri. E eu creio que se a gente ama Jesus mesmo, a gente vai querer cuidar bem das suas E ovelhas. credo che se noi amiamo Gesù davvero, vorremmo curare bene le sue persone. Por isso que ele disse para Pedro: você me ama, então cuida das Per minhas ovelhas. questo che ha detto a Pietro, se mi ami, allora cura bene le mie pecore. O amor vertical com certeza vai gerar o amor orizzontale. E l'amore verticale sicuramente genera un amore orizzontale. Capite Quanto bene? mais eu amo Jesus, tanto mais eu vou cuidar bem das E suas ovelhas. questo vuol dire quanto più amo Gesù, più avrò cura, una cura sicura per le sue pecore. Amém. Então, Amen. eu vou orar assim por cada discipulador, por cada líder de Life Group, por cada membro da Sabaoth, Allora, para voglio todos. pregare per ogni mentore, per ogni membro, per ogni persona, ogni membro della Sabaoth che cura altri. Amém. Amém. Ó Pai querido, eu peço por cada pessoa que está nos honrando nesse momento, participando dessa live. Padre amato, io prego per ogni persona che ci sta onorando e sta partecipando di questa live. Eu peço que o Senhor possa conceder a cada uma delas esse coração de pastor, Senhor. Io ti chiedo che tu conceda ad ognuno di loro un cuore pastorale. Abra os nossos olhos, Senhor, Apri i nostri occhi, Signore. para o privilégio
tão infinito que o Senhor tem nos dado de cuidar das suas ovelhas. Per questo privilegio così infinito che tu ci hai dato di curare le tue pecore. Obrigado pelo privilégio que todo cristão tem de pastorear e cuidar de vidas. Grazie per il privilegio che ogni credente ha di pasturare e curare la vita degli altri. Então eu lhe peço para esse meu irmão, para essa minha irmã, que o Senhor possa enchê-lo com a sua graça e com o seu amor. E allora chiedo per questo mio fratello, per questa mia sorella, che tu possa riempirli con la tua grazia e con il tuo amore. E que a sua igreja nunca tenha ninguém que não esteja sendo bem E cuidado. che nella tua chiesa non ci sia nessuno che non abbia una buona cura. Porque agora todos os seus filhos e filhas estão levando a sério o cuidar e o pastorear uns aos outros. Perché i tuoi figli e le tue figlie stanno prendendo seriamente adesso la cura delle altre persone. Unja e dê sabedoria para cada discipulador e para cada leader de Life Group. Unge, Signore, e dai sapienza per ogni mentore, per ogni life leader, nel nome di Gesù. Em nome de Jesus. Nel Amém. nome di Gesù. Amém. Pastor Ivi, muito, muito, muito obrigado. Foi muito bom. E assim, Ah, eu eu estou que vendo aqui os agradeço. comentários, o pessoal está muito, muito feliz. Uma Ah, palavra assim, glória a muito Deus. simples e muito cheia desse amor maravilhoso que Deus pôs no teu coração. Amém, obrigado. Amém. Dá um abraço na Obrigado, obrigado. Andréia e em Muito bom. todo mundo. Tá bem. Ela também manda Obrigada. um abraço para você. Tudo Tá, de bom. joia. Muito bom. Deus Beijo abençoe. grande. Tchau, tchau. Beijo, tchau. Ok, grazie Pastore Ivi. Noi, come abbiamo promesso, avremo finito comunque ogni giorno in questa settimana dello Spirito Santo. Abbiamo ancora 10 minuti e Serena è qua con noi e vogliamo adorare Dio. E adesso con tutto il nostro cuore buttiamoci alla sua presenza. Abbiamo 10 minuti per piegare le nostre ginocchia, per parlare in lingua e dire Dio, dammi un cuore come il tuo, dammi un cuore pieno del tuo amore, perché possiamo adorarti e lo adoriamo insieme. Amen. Inizia a chiedere, Signore, dammi il tuo cuore. Dammi il tuo cuore per le persone. Dammi il tuo cuore perché io possa amare le persone come tu ami, perché io possa servire la tua chiesa come tu servi, perché io possa fare quello che tu vuoi nel nome di Gesù. Inizia a pregare in lingua, inizia a chiedere a Dio un cuore pastorale, un cuore secondo il suo cuore. Adoralo con noi. Core baranara vai ascere di René Seidera. Il tuo amore perfetto è sempre stato vivo dentro di me. Se passerò per la valle, troverò conforto nel tuo amore, perché so che tu sei il mio rifugio sicuro. Lascia che lui pasturi il tuo cuore, lascia che lui sia il tuo pastore adesso, lascia che lui ti abbracci, lascia che la sua presenza ti ami adesso. Oh Spirito Santo. Tra le braccia di colui che mai mi abbandonò. Chiudi i tuoi occhi adesso, adoralo. E di Signore, dammi un cuore come il tuo. Il tuo amore. Dammi un cuore come il tuo. Vivo dentro di me. Indipendentemente dalla situazione che vivo. Se passerò per la parte, troverò conforto nel tuo amore.
penso che tu sei il mio rifugio, sicuro. Tra le tue braccia trovo riposo, tra le tue braccia trovo riposo. Lui è il buon pastore. Lui adesso ha le sue braccia aperte per ricevere il tuo cuore ferito. Tu che sei lontano dalla chiesa di Gesù, tu che sei lontano dai fratelli, lontano dalla casa, torna alla casa del Padre oggi. Lui vuole darti riposo. Lui vuole darti riposo, ricevilo. Adesso inizia a chiedere a Dio un cuore per curare le persone. Tu che sei lì, che mi stai sentendo. Adesso gli metti le tue ginocchia per terra e proprio grida: Signore, lo hai fatto con il pastore Ivy, lo puoi fare con me. Togli da me un cuore egoista. Io voglio un cuore che ami le persone come tu ami Dio. A volte facciamo fatica ad amare le persone, guardiamo più i loro difetti, i loro limiti. In questo momento noi vogliamo insieme, tutti insieme, chiederti: Dio, dacci un cuore come il tuo, dacci un cuore pastorale. Ci sono alcune persone che sono dei pastori, altri che hanno un ministero, che come ha insegnato il pastore Ibi, aiuteranno, equipaggeranno gli altri a curare le persone, ma tutti noi siamo chiamati a curarli. Dio, dacci un cuore come il tuo, dacci il tuo amore, perché possiamo amare le persone come tu ami. Come tu ami Gesù, come tu ami Signore, chiediglielo. Spirito Santo, inizia a chiederglielo. Uri berenara yashere karinairi, shei berikairineiri saira. Dammi il tuo cuore, Dio. Dammi il tuo cuore. Dammi il tuo cuore. Io ritorno di nuovo da te, alla tua grazia. Io ritorno di nuovo da te, nella valle troverò conforto nel tuo amore, perché so che tu sei il mio rifugio sicuro. Dalle tue braccia trovo riposo. Oh, Spirito Santo, corri baralala yassere nara yassere. Spirito Santo, dacci un cuore come il tuo, dacci un cuore come il tuo, dacci un cuore come il tuo, Gesù, dacci un cuore come il tuo, dacci passione per le persone, dacci un cuore che sa ascoltare, un cuore che non desiste, un cuore che vuole essere le tue braccia, la tua bocca, il tuo cuore per le tue persone, per i tuoi figli, per le tue pecore, Gesù. Spirito Santo, lavora nei nostri cuori, lavora nei nostri cuori, dacci il cuore di Dio oggi per le persone, dacci il cuore di Dio per le persone.